Hello guys, welcome back to my channel. Bishi din piche te aji bi apni khan lage video ani ase. Etu ki ase koile toh, moi la shadi bi ahi kena ase. Sabi apni khan bi janibo, Pinchu Longte vlog. Toh etu nishina bishi din piche te moi khan aji bi vlog kuribole ase. Sai sabi dei. Cutting kura time te moi jaga jaga te dikhai dibo. Etu para skip na kuri kena last tak sabi dei guys. Sabi. Sabi tai bi vlog kuri ase. Ena ase dei. Ena ase dei. Bishi bura hoi kena ahi kena ase, bishi din piche te ase, sabi. Kina banai dibo moi. Apni khan last tak skip na kuri na sabi dei. Tai la dukan te katibole ase aji. Aji tu moi free para katibole ase. I have no money. Poisa nai aji tu. Etu karne free para katibole dibole ase de. Apni khan bi skip na kuri sabi. Chalo. Shadi bi moi la viewers khan lote kiba koi dibo nai? Koi dibi. Hello family member, Shadi laga channel te kiman jon subscribe kuri kena ase, bishi thanks. Apni khan eneka moi la shadi te eneka support kuri dibi de koi na eneka apni khan logote request kuri ase. Aro apni khan sai thakibo Shadi la channel te bi, hoile bi apni khan kunba yate cafe te thaka manu hoile bi aro bosti para town te aha hoile bi apni khan chuli katibo koile apni khan free para dibole tu napare, etu karne apni khan chuli tu ahi kena yate katibi aro apni para tai ke 50 rupees dile bishi bhal ase koine etu bi koi di ase de. Aro Shadi la channel tu morom para apni khan eneka continue support kuri dibi de. Cho. Bishi thanks de Shadi. Etu tu bishi bhal kotha koi dise de. Cho. To chalo guys, jaga jaga te dikhai dibo, sai thakibi de. Guys, etia half te ase. First khali starting ase. Machine hi lagai dise. Etu kanchi hala nai de etia. Yo, moi ekta apni khan, apni la viewers khan logote moi ekta request kuribole mon ase, yo. Koi dibi na, chalo na, chalo na. To, Shadi la channel te kiman jon subscribe kuri kena ase, apni khan morom para moi ekta channel la naam kobo, apni khan tate visit kuri dibi. To, etu channel la naam tu Pinsu Lamle ase, moi la channel ase, etu karne moi la Shadi la channel te kiman jon apni khan subscribe kuri kena ase, apni khan morom para jai kena moi la channel te bi visit kuri dile bishi bhal hobo de koina etu bi request kuri ase, aro moi repeat kuri ase, Pinsu Lamle ase de, moi la channel naam tu. Moi link lagai dibo apni la na. Chalo, chalo. Sai thakibi aro jaga jaga te dikhai dibo aro complete hua piche bi dikhai dibo de guys. Finishing part ase de. Etu bi olop patla kuribi de. Etu bi patla kuribo. Mane side cross kuribo de. Etia te hoise side la tip top dibo lage na. Chuli katia khatam kuri ase aro etia olop healthy ulai ase. Nakoi na. Nale akide tu pura hati hati. Last time apni ke no koa wala dikhise koile na, etia yes, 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 coming. Oh. Direct darwaja khuli dibo. Dunia la niyom ase na. No koa wala maiki khan tu ini upai nai de. Apni khan bi jodi eneka kati lobo mon ase koise koile tu ahibo pare de. Location tu apni khan najana nohoi. Bishi gorom ase de. Piche phale bi moi turn kurina dikhai dibo de, guys, kineka katise. Round kuri kuri dikhai dibo moi. Sai sabi. Etu bi chobo toh na. Patla kuri dibi. Etu bishi mosto ase. Bahut tak mosto ase na. Main tu bishi gorom hobo na. Yo, miang bi bona ba na, patla. Ala miang bi bona. Pura clear hua piche te patla kuri dibo. Olop bostu ase. Sabi. First class, na. Moi khan tu na yo. Plain manu khan. Judgment Day ahibo to na, moi khan ek din tu na. Etu din te ami khan Ishwar para jui para julibo to. Kile koile to jaldi jaldi khatam hua tu na. Etu kile khatam hoi goise koile to machine para etu sob lagai dibo na. Aro ena kurina khali yate mari diye to kenchi para na. Etu para, etu to ketia bi finishing bhal nahobo. Taratari kati dise koina khushi napabi, hoile bi finishing ketia bi bhal nathakibo. Hoile bi moi khan para kura tu etu tu A1 ase to. Kebali olop jabi de yo. A1 ase to etu khan to. Nohole to taratari bi kuribo pare na. Hoile bi etu ketia bi bhal naolabo taratari kura to. Kiphire te bi gorom ase de yo. Gorom tu nakobi na. So, etu patla kenchi ase na. Jisat, sabi ena kiriba. Na. Etu lage tu ma, oh, etu olop na milai dibo. Etia yate olop etu milai dile tu hoise. Hoise. Complete to. Maiki khan para ahi kena ki kobo jane? Etu philai se koile to. Kina kobo maiki khan para? Handsome boy. Acha, ena koi? Aho. To etu time te kina feel kore apni? Mon khuchai to. Etu koa to, mon khuchai to. Ena handsome boy matile to mon khuchai koa? Hoi, mon khuchai koa. Aho. Selfie please koina aina na? Ek bar bhi nahi ho. Aha, ha. Ekdam popular, famous hua nai to na, etu para ase. Dunia te ek din to ahibo de hoile bi. Yeah, sure. Namorile na, try kuribo to. Kuribo, kuribo na. Ini manu para nahile bi nijor la family na. Family side aro ini friends khan ini etu para ek bar selfie lobole na. Acha. Ahibo to. Manu pra, peace koina na? Manu nai ne. Acha, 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 acha. Etu tu bishi bhal kotha ase dei, etu hisab te. Chalo, guys, khatam hi hoise etia to. Last part ase na, etu ta. Kile koile to hawa bi maribo lage na. Na, na. Finishing bhal ase oh. Ya, eman banai dise. Actually to bhal para philai dibi de. Morom se pyar ase. Ishwar ase. Ina kurna na, guys. Ina ekbar philai dibi na. Philai dia piche te, baby hair khan chutu mutu thake de na. Etu khan karne aro ekbar machine maribo lage last te. Ena kuri kena kile ekta duita pra ami khan chuli katia khan tu bodnam khai de na. Etu pra last part te ena kuribo lage. Kile etu tu, etu kile mari ase koile, etu khan tu baby hair na. Baby hair pra bodnam khai de. Chutu mutu pra na. So etu ena maribo last finishing na. So, ena kuribo. Hawa ekbar mari kene, ena kurina, ena kuribo last te. Etu last part ase de. Ena hoise koile tu the end. The end. The end ase. Ena hoise koile na. Ena koile de. Last part te na. Kile etu kunba jaga te chutu mutu ekta duita para bodnam khilai de na. To etu khan bodnam khabo na dibole na. Ena last part te ena kore. Hoise de? Hoise na? Wow, wow, wow. Hello viewers khan, sai sabi. Last ending ita ase de. Aro moi kali porsu moi jungle la vlog na. Bhal para moi banai kena upload kuri dibo de. Apni khan comments kurina koribi de, sabi. Cho, bye bye. Ena banai dise de, final. To jodi apni khan bi ena lage koile to, moi lote ahi kena visit kuribi de. Cho. Bye bye, ki kuribo?